Abaikiriza okushabwa okugira amatsiko n'obu Venerable Rev. Samuel Mugabe Rusabadiikoni w'obusabadiikoni bwa Huumura omu disiturikiti ya Kyegegwa abaire naabuurira aha kushaba kw'okujaguza Paasika. Is risen, ahumbuukire, and the other lost hope, and the other hope that had gone was restored. Hallelujah. Receive the hope. Receive or restore that hope. Venerable Rev. Samuel Mugabe ayongiire yaashaba abantu okujaguza omu buteeka hamwe n'okwehara okushohoza okurengaine. Let us spend wisely. We still have a lot of needs to work on. This tendency of overspending all the money that you have worked for 3 or 4 months, you spend it in one day. That is a foolish spending. Bamwe aha baheereza ba Mukama hoona bongiire baashoboorora aha makuru ga Paasika. Eky'okureebera, okuramya kwiziire Sande ahabw'ekintu ky'okugira ngu Kristo owaabaire ari Sabato ari buri kimwe akazooka eizooba rya Sande, haza naitwe nk'Abakristaayo nituhurira tushemereirwe munonga obu turikuha eizooba eri twarikuza. Yesu Kristo akateerwa yaabonabonesibwa yaabambwa kandi yaafa, aha kiro kya kashatu yaazooka, enshonga ahabw'enki abaikiriza nibajaguza ekiro kya Paasika. Omugandi, Abakristaayo bashabirwe okugira amatsiko omuri Yesu ahabw'okuba akazooka ahabwabo. Okushaba okuhairweyo Rev. Canon Herbert Sabiiti omu kushaba kw'okujaguza okuzooka. Yesu ku atarazookire, tinkumanya ei twakubaire turi, I don't know. Okuzooka kwa Mukama waitu nikwo kurikutukora oku turikushusha, oku murikureebeka. Okuzooka kwa Mukama waitu. You see, okuzooka, Yesu okuzooka, ninteekateeka kikaba kitakabahoga ngu omuntu yaafa yaagira ata? Omu kushaba oku habairemu n'okusiima kw'omugurusi John Barihihi kandi ori ishenkuru wa Kanro Paddy Ankunda owabaireho omugambirizi w'amahe g'eihanga ahabw'okutsya emyaka 94 y'obukuru. Aba na bwanyima omukoro gw'okusiima bagukoreire omu maka gaabo omuri Kiyaga omu munisipalite ya Rukungiri. Course nkagiheza kare, kwonka muzeeyi we akaba naateekateeka ngu nkiri nkahi? Mbwenu anti yangye ati kwonka kandi ati ebi muzeeyi hati nyowe ebi ariyo nangambira, ati akagira ngu ku oriheza course oriija kusiimwa. Ati akambuuza ngu hoona shi course egyo yo tehwa? Nyowe nkaija kare reeba eki it's like 2 months ago nibwo ngambiire ekyo. Naanye nti kandi muzeeyi obu yaatandika kugamba ebintu ebi, reka reka nyije tusiime. Us who may not understand in Runyankore, we are so grateful to God. We are so grateful for your love. We are so grateful for you have been a support. You have been there for us and you have showed it even today. So muzeeyi, omu mazina gawe ninga omu mazina ga family n'abandi, okiine abantu, abantu nibakukunda ahabwokuba omukoro tugoganizinyire omu kanya kakye, enkiiko tukakora orukiiko rumwe rwonka. Muzeeyi Barihihi asiimirwe ahabw'okukoresa amaani gye okukuza gye abaana b'oburyo. Abaana bwanyima habaireho ekiihuro ky'omutaano hamwe n'okushara keeki. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira na Nagud Fatuma.